ኣብ ላስ ቬጋስ ዝርከብ MGM ግራንድ ካሲኖ ኢና ዘለና። ማይክ ታይሰን ድማ ናይ ዓለምና ዝበለጸ ተጓሳጣይ ንምዃን ይቃለስ ኣሎ። Introducing the one and only Iron Mike Tyson. እቲ መወዳደሪ ቦታ ብፍሉጣት ሰባት መሊኡ ኣሎ። ቱፓክ እውን ንዓርኩ ማይክ ታይሰን ንምድጋፍ ኣብቲ ቦታ ተረኺቡ ኣሎ። እቲ ባእሲ ካብ ትጽቢት ብዙሓት ወጻኢ ኣብ ውሽጢ 2 ደቂቕ ዘይመልእ ግዜ እዩ ተዛዚሙ። Long rest there, but he has felt. Back comes Shelden. Get one, you can't buy one or learn one. Oh, forget it. Punch. He's wobbly. You can always punch. 1 minute and 9 seconds were left in. ማይክ ታይሰን ተዓዊቱን ናይ ዓለምና ሻምፒዮን ድማ ኮይኑ። Himself, really. I think his indication to the referee. Tyson really could not have answered them in a more emphatic manner than he has done in the ring at the MGM Grand Garden.